lento yamatyala kokwenu abanye abantu baye bacinga phofu ngathi abanye abantu nam bendingumuntu ocinga ngolo hlobo until ndifike apha uqonda ubana let's say kokwenu mhlawumbi amasiko ebengenziwe and then iphume nawe lento and then you feel like I have to uba ndivule ekhaya intontoni ixhanti like zonke ezanto zenziwayo kanti uyakwazi uzovula itasa ndithi and then uzenze ezinto while uselapha ephehlweni like mayingahlala utyiwe into asugule phaya ucinga bafana ba wena funeke ngiqale ndizilele utata ezinto ngazenza uselapha phakathi abantu abaninzi bayabambeka umuntu kubenzima uba makazode avume into aso because ufuna uqala enze u-A B C D. Yes ewethu zonke lento uzibambe ngalo mzuzwane lenyanga yonke lento uyithetha hayi son ungacinga uba umuntu uthule andino yile qhiya kekele nokekela simhlophe kakade inwele zam niyazazi baqele konke ubitheni zawucheba ngomso nansi nose yami yavela hayi yavela kuyavela ngalapho ukuthi ndine nose piercing besathi nane amatyala yenye misconception yoba before ungene ephehlweni lungisa amatyala kokwenu hayi ekhaya khona exhanti hayi ekhaya you understand hayi mina ndinayo nentambo you understand hayi mina nayo nembeleko uyakwazi ungena ephehlweni ungenambeleko ungenantambo lingekho ixhanti kokwenu. The only thing asizukwazi uqala senze imisebenzi yakho ezinye zezinto zingekenzeki but in the meantime uzawufumanisa into yoba awakabikho kwamandla lawo embeleko uyana okanye omisela ixhanti anikafumani mzi okanye nhlabi willing you understand ukunenzela lo msebenzi mhlambi nina ikhaya abazali basweleka kudala babhubhe futhi nje bengasawenzi lo masiko okanye nisedorophini zange kwamiselwa xhanti azange nagoduswa anilazi ikhaya labazali uyana but uyagula ke ngoku uyayibo and awukabi nayo imali ovula ixhanti lakho kwenu uyakwazi ungena egqirheni lo mzuzu usaqokelela siyahamba isikolo ngapha siyaqhuba isikolo ngapha you understand uyafunda umthetho uyaqhuba unontongwana ngapha intelezi ziyangena emzimbeni uyalunywa liyeza kuqhuqheka amakhalana apha kuwe uyayiva kuqhuqheka izothe elunalo lomsholoku isichitho isimnyama yonke lento unayo lo mzuzu zisamile izinto you understand khangela umsebenzi ngapha awukaphangeli mhlambi igqirha liyakutyura uba uzukhanye ebantwini ukhanye emlungwini uthi xa uyofola ufumane umsebenzi uthi uzokwazi ukwenza la matyala kokwenu uthi uzokwazi umisela ixhanti eli lizawunyanga wena yeva ayithi laa nto linda uqala uphanga ufumane umsebenzi ukhona umuntu usisi nisandothetha naye mane sithi hayi mina ndikaphangeli mama kodwa kudala ndikuthonga ntononto mhla ndaphangela onqoba ndidinwe kucacisa le nto uyi-one mna ingathi ndiyarecruiter mntakabawo komyunivesi kuqombe uhlala ucinga loo nto leyo because it does not make sense uyagula ngoku awuguli ngomso ugula right now you understand and uyayazi into yoba uyakwazi egqirheni imvulatasi ibhalwe edolweni kwigqirha eliyazi into eliyenzayo you understand khayisozala nakubalisela uba ngobani apha ephehlweni iimvulatasi zabo kwakhe kwaphela nonyaka umntu ingekangeni inkomo yemvulatasi you understand lizile ikhaya uzile nalo ikhaya lwabekwa udaba qha ngokubona imeko emntwaneni uqonda uba nawe uyaligoba uphondo into yoba hayi makeze uyayiva senze ezokuqala angene ephehlweni akhabe efunda akhabe nyangwa umsholoku akhabe esuswa yonke le nto imdaka apha kuye because ngelinye ixesha kwa ubuhlwele bunzima ukuba mabusondele umdaka kakhulu unentlanga ezimdaka ubhonte ubeleka ubhaka zizinto ozithweswe phi
kokwenu ngelinye ixesha ngamagqirha kokwenu, uyaunderstand. So ukungena ephehlweni ngelinye ixesha is killing two birds with one stone, because njengoba uvula itasi yokunyangwa umshologu sekunyangeka negazi eli lakho into yoba khanya cakuba ungumntu nawe. Igqirha linalo uxanduva, andithi singoMother Teresa we are running charity organizations, but igqirha lokwenene linalo uxanduva lokhulula umntu ngokwengenayo nesente. And ukuba uligqirha uyamkhulula umntu ube usazi uba ngomso kuzawukhanya kuye azibuyise iinkomo zasekhaya. Injalo into yokunyanga. So ibuhlungu into yobukela umntu esithi hayi mna mhla ndaphangela, hayi mhla kwathi uyayibona laa nto qonda uba hayi awukaguli umntakatata. Uba ubugula nyhani buzawuthetha wethu, buthethiswane, kuyathethwa apha emhlabeni. Umlomo yinto bavula umlomo uthethe, kuthethe ebantwini, singabantu moze ekugqibeleni. Ukungazi ma sometimes kuyabetha. Ukungazi nokubethakala, because inkenke ikwenza ungayazi nale ubuyazi. Ubehere njani? Uxola uba sihlekise ngabantu, but uyamazi lo muntu ndithetha ngayo, anzulibala izinto ezibalulakhe ngoba uzawuzazi uba kuthethwa ngayo. But ufumanisa into yoba hayi useherehere kodwa uyeva inkenke ke leyo ikwenza into yoba ube dom udlalwe nangu. Yeyi jonga inkenke yakwazi umuntu athi ngoku ene-degree ezingaphi, kuthiwa une-masters lo sisi. Kuthiwe lo sisi usuke uba yi-senior manager PPP. Yeva ase adlale uBen 10 otshaya ihunga, akayazi nokuba akamboni noba utshaya ihunga, adlalwe ngumntwana. Abelwe moto ubiwe ngulo mntana akaboni yena, bhatala imoto engekhoyo. Zinto ezenzekayo kubantu abanenkenke. Adlelwe imali, i-app yakhe akakwazi uyisebenzisa yena, itshintshwe ngulo mntana, lo mntana athandana naye atshintshe izinto zakhe kube yiloo nto. Zinto ezenzekayo. Inkenke abantu abanintsi bahluphekisile, ikwenza ube dwar, kuvaleke kube mnyama. Ngoku sasikwazi ulapha sikubone ngoku ungasayazi uba i-high heel inxitywa kutheni, iteki inxitywa ngeli xesha umele uba unxiba iteki unxiba i-high heel, ufake iteki. Uba umntu onenkenke uherehere ukufa. And jonga ongazange magqirha thethani nyani. Uba uligqirha nyani unayo imumishi, kodwa kho gqirha lingazange lanayo imumishi, ubone uba zezobuherehere. Alikho igqirha elingazange lihereze, mayithethwe nyani. Hayi siherezile sonke bethuna, ndilapha nje nam. And futhi abupheli xa sithetha into zenyani, abupheli ncam. Khona amaxesha uzinqande suqamba mani theni ngathi. Ndizama ukuthi ke yinkulu, and ke xa uligqirha ugula ude uyofa apha ebuhlungu khona. Yayibona even nani bahlekazi, bakhona abahlekazi sendibabona mna into bayandikrobela xa ndihereza, bathatha advantage. Hayi umama ingathi ivukile laa nto yakhe, iyathathwa advantage apha. Ndixelele funani mani ndizikhumbuze uba no man ndibophetheyo. Thina uhereza ngoku funa ndimisa ingqondo. So injalo ke into yasebugqirheni. Asakhona amanzi abanayo? Yosana awububushushu. Otherwise I think samane siyenza mani, ngenye imini izawuba yenye itopic. Otherwise I enjoyed this. Nkosi mani mntanam, nkosi kakhulu.
hopefully bazayi-enjoya le series anabazayithiya ndiyithini kodwa funeka ibe negama camagwini ke bethunani till the next one. Ew, I guess This was nice though. it was.